Sum namaskar jepuh kun peraternak terai jeti sekarang namaskar jepuh pekana kumjah krablau sum tveka jemreb suwi jepuh matnya saksa hesa pelai jengah niku jika saksa bento tiak tong tenang ka lek sablau prai hai jeng do jemnoj ti bai kứ Kalasatamai chẳng kalasatamai bạc nông bây giờ nó miền buôn lộng đạp cái miền bị thi prai nó cột thành buôn tam lộng đạp lộng đào ít bật mén chẳng kalasatamai miền trở lọt khi cho các miền cả là sao thầm mây tư ọt nịp bát bà đau sẽ cái đấy ọt là lẹp bà nạ hay miền bọt bà thuyền nâng của miền á chẳng dương nâng châu tư sắc xa xin chung rứ tư lư cả là sao thầm mây ta vay tư chia cả là sao thầm mây chẳng nì dương thơ ca cầm nó xung khó tư lư cả là sao thầm mây Kalasatamai lâu không nói xong qua chẳng mạch chẳng giờ chọn tới cứ Kalasatamai ban đo là nhờ vị phật đại lục prai tới prai yog a dạ tạng nịp bát ở bó satamai vị phật hỏi việc prap sẽ cái đấy chia bêl về lìa nâng lâu hai thả Kalasatamai chẳng nhận thơ ca cắt xong qua từ lờ pi rụp biệp từ lâu pi chùm nói đại chất cầu thông thông từ mỗi dân ta đang thả ca là sát tầm mấy nít chạy trên chiếc bầy cứ từ mỗi nó lâu vô niềm mà sáp đang pra pê về nghe pra khăn ông ca là sát tầm mấy mùi chẳng từ mỗi lâu vô niềm mà sáp đang pra ពេលវេលានឹងដូចជាពាក្យថាសម័យពាក្យថាថ្ងៃឬថាពាក្យថាសមយៈពាក្យថាទិវសៈពាក្យថាវេលាជាដើមនឹងយកមកប្រើនៅក្នុងសតមយវិភពហើយបំបែកនៅកន្លែងសតមយវិភពនឹងក្នុងទីនេះឲ្យឧទាហរណ៍ថាសមយៈអញ្ចឹងសមយៈនឹងក្នុងសម័យឯកតិវសាំងក្នុងថ្ងៃមួយអញ្ចឹង អបរៈភេកេក្នុងកាលជាចំណែកក្នុងជាចំណែកខាងក្រោយមកឬក្នុងកាលជាចំណែកខាងក្រោយមកវេលាយ៉ាងក្នុងវេលាអញ្ចឹងឃើញក្នុងទីនេះគឺលោកយកនាមសាបនឹងដែលឡើងវាប្រាប់ពេលវេលាសិក្ដីរបស់នាមសាបនឹងប្រាប់ពេលវេលាយកមកប្រើនៅក្នុងអាចជាកាលសត្តមៃនឹង 1 មួយទៀតយកសាបនាមទៅផ្សំនឹងបច្ច័យទាំង 7 chẳng dừng lâu do có sạp niệm nó tập xong cho mùi nó bạch trái tiếng phạm phí nó hãy bài chía ca là sạp tầm mây nó mùi bạp hay tiền lâu ô ta hoa đôi thay dẹ tiền nó mô bì dẹ ai nó tiền chẳng dẹ dẹ nó chia sạp niệm tiền cứ tiền bạch trái nó ngồi dẹ tiền nó khăn ông ca là tạ tiền mô bì tạ hay nó tiền tạ tiền khăn ông ca nó อีเตียนนี่มกปีอีเมอให้นึงเตียนนี่ក្នុងកាលឥឡូវនេះ chẳng bàn chia ca là sát tầm mây mùi đại hay mùi tiết cứ lâu pháp phụ nịp bát đại pháp ca là sát tầm mây tại mà đòn á
ដោយអត្ថកិរិយានោះលំដាប់នោះអត្ថកិរិយានោះលំដាប់នោះបច្ឆាបាតោបកេអញ្ចឹងអត្ថកិរិយានោះលំដាប់នោះអត្ថកិរិយានោះលំដាប់នោះបច្ឆាក្នុងការជាក្រៅមកបាតោនេះក្នុងពេលប្រព្រឹត្តហិមបកេនេះក្នុងពេលប្រព្រឹត្តហិមដែរអញ្ចឹងនេះគឺលោកប្រើនិបាតដែលប្រាប់កាលសត្តមីនឹងតែម្ដង ចឹងកាលសត្តមីនេះគឺចែកធំធំមាន3ហ្នឹងហើយលោកបញ្ជាក់លោកថាបណ្ដាកាលសត្តមីទាំង3នេះណាពួកនាមសាបដែលដើរតួជាកាលសត្តមីនេះអាចប្រព្រឹត្តទៅបាន3វិភ័តណាអញ្ចឹងដកតែពួកសាបនាមនេះចេញដកតែនិបាតប្រាប់កាលសត្តមីនេះចេញ แต่รอลเนียมาทราบได้เมียนสิกใดถ้าปรับการปรับวิเลียนนั้นในเปิดได้ยกหมกปลาเชียกาลสัตตมัยจังอาจประพฤติบานใบวิพอดอาจประใบบานใบวิพอดคือตุติยาวิพอดมุ้ยตัติยาวิพอดมุ้ยสัตตมัยวิพอดมุ้ยโดยอุตหะนาสัมมายังสัมมายเนี่ยนั้นสัมมายเองจังสัมมายตุติยาสัมมายเนี่ยตัติยา สัมมาเจนิสัตตมัยอุตหะนั้นคือมีหลายนี่คืออิกติวสังนั้นขนมไงมุยโดยเฉพาะบรรดากาลสัตตมัยทั้งใบทางดาวนู่นปุ่นเนียมาทราบได้โยกตือบ่มใบหายปรางเชี่ยกาลสัตตมัยนู่นอาจประพฤติบานใบวิพวัตนะโดยได้บาน ដាក់ជាឧទាហរណ៍មកបញ្ជាក់នេះនេះចំណុចទី1ឲ្យកំណត់ចំណានយើងថាកាលសត្តមីនឹងវាចែកជា3ប្រភេទមានមកពីនាមមកពីសាបនាមនិងមកពីនិបាតហើយចំណុចទី2ដែលយើងធ្វើការកាត់សម្គាល់ចំណុចទី2ហ្នឹងគឺកាលសត្តមីទាំង3នោះទាំង3ពួកហ្នឹងកាលសត្តមីទាំង3ពួកនេះ ទោះជាចេញពីនិបាតក៏ដោយចេញពីនាមក៏ដោយចេញពីសាបនាមក៏ដោយលោករៀងទុកនៅខាងដើមប្រយោគជានិច្ចណាវាលែងតែគាថាចេញអញ្ចឹងយើងដឹងហើយថានៅក្នុងគាថានឹងអត់ទៀងទាត់ទេប៉ុន្តែបើតាមសង្កេតទៅនៅក្នុងគាថាលោកមិនរៀងទុកខាងដើមតែរៀងទុកខាងចុងគាថាវិញដោយឧទាហរណ៍យើងអាចលើកឧទាហរណ៍បានថា យេចពុទ្ធេអតីតាចយេចពុទ្ធេអនាគតាបច្ចុប្បន្នាចយេពុទ្ធេហើយបាទចុងក្រោយនោះថាអហង្វន្តាមិសាពតិអញ្ចឹងសាពតិនេះគឺមកពីសាពហើយនឹងទានេះអញ្ចឹងលោករៀងទុកខាងក្រោយទាថាទៅវិញអញ្ចឹងលើកលែងទាថាចេញ បសំណបយោរីធម្មតាគឺលោករៀងទុកនៅខាងដើមជំនិចណាឲ្យយើងកំណត់ចំណាំបែបហ្នឹងចឹងដោយឧទាហរណ៍ថាតាស្មឹងសមយេអសថាបរសមយឆេធម្មន្តេសេតិអញ្ចឹងកន្លែងនេះកន្លែងតាស្មឹងសមយេនេះគឺជាកាលសត្តមីដែលលោកយកនាមសាបហ្នឹងមកបំបីអញ្ចឹងយើងប្រែថា សមយេក្នុងសម័យតាស្មឹងនោះសថារីប្រសាសនាតេសេតិត្រង់កំពុងសំដែងតែមាននៅប្រធរបរិសមយឆេក្នុងជំនុំនៃបរិស័ទអញ្ចឹងនេះជាកាលសត្តមីហើយលោកប្រើគឺប្រើនៅខាងដើមនៃប្រយោគតែម្ដងបន្តមកទៀតណាតតិអាសាវតយ៉ាងសត្តមនុស្សកោឌីយ៉ាវៈសន្តិ ចឹងនេះតតិនេះគឺជាកាលសត្តមីមកពីតហើយនឹងទីលោកប្រើសាបនាមយកមកផ្សំនឹងបច្ច័យរបស់នាមអញ្ចឹងយើងថាតតិក្នុងគ្រានោះមនុស្សកោឌីយ៉ាវរីកោតនៃមនុស្សទាំងឡាយសត្តប្រាំពីរវៈសន្តិរស់នៅហើយសាវតយ៉ាងក្នុងក្រុងសាវតីតតិនេះគឺជាកាលសត្តមីលោករៀងទុកខាងដើម ហើយយើងមើលបន្តមកទៀតគឺអត្ថសកលចម្ពោះទី2មនុស្សាកំពាកកំពីហុតថាកំលោកខោមៀងកលន្តិមៀងកលានិចិនតយ៉ាងសោ
chẳng ạ thả nè ạ thả nít chía nị bà hơi lâu pra lâu riêng tục nơi khẳng đáo và dùng chẳng yêu pra thả ạ thả lùm đạp nô của bán kỳ riêng nô của bán ạ thả lùm đạp nô mà nô xa rí mà nô chẳng lại xạ cả lại chân phú tì bì nóng xạ con lại chân phú thuyền cùng bẹ công bìa hốt phà bà chung khía chìa bộ chân ta giang sâu cực rộng hơi mẹn kỳ liền nị nơi mẹn cô tặng lại căng nụ khao mẹn kỳ liếng ế tệ thả rì mẹn cô đôi mặt đách tay nọ cha thả nị cư chía ca là sát tầm mây đầy lốt bà rào nơi khẳng đáng bà dụng hay dương ai xong cây ta lơ ụ ta ho to ta tiết đa dương lực lớn nị kia thả nị chân lực bàn bình chìa hơi thả nơi khăn ông kia thả ọc tiền to tiền á cứ chúng ta tới lúc đặt hàng đao chúng ta tới vô tới đặt hàng trong tới tới tám chan tới tám ca tài chan để lúc trong bàn chân dân sắp xa tới lơ kia thà mùi hàng đao mới sẵn ta bao bao bị ba sợi tay hoặc trang gì và bao bán nẹ ba chợ tệ đi nè chân vô hàng đao mới cứ miền tệ toàn chia ca là sao tầm ngoài thế miền miền ba và đang đây vịnh hay chẳng chẳng trái chẳng trái khang dễ sẵn ta ba bán rí ông bơ bà nẹ ba chở tệ mình toàn áo phò chia vẹn đà rạp ná à bệ cỏ anh ấy chỗ đó bây giờ tì bì ní à bệ cỏ ba bà rí bà cô là cỏ ba sở tệ tay mơ khớn phát ra nơi ông bơ lõ dân thaym mà đôi sao bị dịa tại dân thaym thà ta viết là rạp nụ chân ní chi nè bát bà đàm sẽ đầy tiết hồi ní chi ca là xa tầm mây hồi lô rên tục hàng đàm có con tay mình men vượt tiên về nơi hàng đàm tí nó không kia thá xong bay tệ hàng chồng nó có viên nơi này ấy chứ nó vẽ tiền tốt đối với dấu vô thôi mà đa tên chân dân phải thắng nên bắt đá sẽ đầy thả chạy lúc tài nó phải có chạy có bón tài thả ba bán riêng bơ ba bài chạy tệ nào phá dịa tía khăn ông cao nà chân đi ạ thả nít cao sao tầm mây đi là thả ạ thả khăn ông cao nâu ba báo rí bơ cô là có ba sạch tệ tay mơ khớn ba ba ni nấu sức đầy ạc rõ tiền lại rồi còn nấu phao ạc rõ tiền lại chân màu đau lời cao ní đôi khi tới giờ mình bàn thơ ca tài đi chứ dân việc hiệu mà lời bây giờ cái này mình hay nếu đây trai chân cái này muốn đôi xa dân trai tam dịa tạ chân trai lời bây giờ dân trai tái trai khàng dịa nâng mụn hay là hai ba sợi tay hai đấy bạn sẽ ăn lâu bây giờ tới ăn ba sợi tay nó bây đây dương lâu bây giờ cứ dương phải cặp sinh thị vi chân rồi xa lâu rồi đã xa chan tới lâu tì khẽ sợi nữa tay chân sợi thì chắc đó dương phải mà tới dương phải cặp sinh thị cháu cứ dục một ba sợi tay vinh về pro không ác chát watermana miên tay tay mình miên tay thì hay cái cào nó cái đôi khi anh chàng này chân là khăn ông bà dâu nì cư miên nì bạc bà đàm sức đấy hơi nâng bọt bà thiền chân à lẹ bà nạ ọt miên tí miên tái à lẹ bà nạ có ọt ca là sát tầm mấy có ọt chân miên tái nì bạc bà đàm sức đấy hơi nâng bọt bà thiền ai nấy miên tái bọt bà thiền mình miên nì bạc bà đàm sức đấy tìa nì dì bì kà bà bà dâu bà dâu chạp bà đàm trải luôn mà đoàn này đoàn này cư miền nị bạt bà đam dịch đấy miền ca là sao tầm mấy hay nấng bạt bà thiền chứ lẽ bà nạ bị ọt hay lông mòi chồng này chồng đấy chứ miền miền ca là sao tầm mấy hay nấng bạt bà thiền chứ nị bạt bà đam dịch đấy cả ọt lẽ bà nạ cả ọt được chứ này khăn ông phải mũi mũi đội được nhầm bàn nó cứ tham viên mình men sao tầm miền tam stong đá tiền buôn một tỷ để lục chặt tiền buôn còn tai chia lục đạp lệ riêng ao cầm mắt sông qua tai vi miên không bây giờ nó vi miên kha kha đam miên kêu tiếng buồn tai mà đo cái đó là thả đam miên kêu tiếng buồn nó vi tai tuổi nhá chắc
ជាយើងទៅមើលឧទាហរណ៍បន្តទៅទៀតដែរកាលសត្តមយនឹងចង់បញ្ចប់ពាក្យថានេះអញ្ចឹងយើងមើលអញ្ចឹងថាទេសនាវសានៃសាទេវតាសោតាបតិផលេបតដ្ឋហិនឹងមកបញ្ចូលហើយបញ្ចូលតមកទៀតថាសម្បតបរិសាយៈបិហសតិកាធម្មទេសនាអហោសីតិអញ្ចឹងយើងប្រែកន្លែងនេះថា เตสนาวาสานในក្នុងទីបញ្ចប់នៃទេសនាទេវតារីទេវតាសានុបតដ្ឋហិតាំងនៅសុភហើយសោតាបតិផលិក្នុងសោតាបតិផលអញ្ចឹងយើងក្នុងប្រយោគនេះយើងមានបទប្រធានហើយនឹងកាលសត្តមីដែលក្បាលដើមប្រយោគដែលយើងចាប់ដើមប្រែនោះអញ្ចឹងអានេះហេតុអីបាន ជាកាលសត្តមីព្រោះវាអត់ឃើញតាកតនឹងពេលនឹងវេលានឹងថ្ងៃផងនឹងអញ្ចឹងយើងមើលសត្តនឹងថាទេសនាវសានៃក្នុងទីបញ្ចប់អញ្ចឹងក្នុងទីបញ្ចប់វាប្រាប់អំពីដំណាក់កាលអំពីការកំណត់នៅរយៈពេលនឹងដែរដូច្នេះអានេះក៏យើងត្រូវចាត់ចូលក្នុងកាលសត្តមីដែរហើយម្យ៉ាងទៀតនោះគឺលោករៀងទុកនៅខាងដើមនៃប្រយោគអញ្ចឹងវាជាកាលសត្តមី បន្តមកទៀតអបិកោអាយធម្មទេសនាឬធម្មទេសនាសាធិកាអហោសិបានហើយជាគុណជាតិប្រកបដោយហេតុប្រព្រឹត្តទៅមួយលើដោយប្រយោជន៍សម្បត្តបរិសាយៈដល់បរិស័ទដែលជួបជុំគ្នាហើយទីតិដោយសំដែងមកនេះឯងនេះទីតិកន្លែងនេះ អញ្ចឹងយើងវិភាគមកថាក្នុងប្រយោគនេះគឺវាមានតែបទប្រធានហើយនឹងនិបាតផ្ដើមសេចក្តីអញ្ចឹងអានិបណៈអត់មានទេកាលសត្តមីក៏អត់មានដែរដូច្នេះការសិក្សាទៅលើការលើកសាបឡើងប្រែនឹងគឺយើងកំណត់ចំណាំអញ្ចឹងគឺជាការកំណត់ចំណាំនៅក្បាលប្រយោគឲ្យដឹងថាតើក្បាលប្រយោគដែលយើងលើកឡើងនឹងវាមានទម្រង់របៀបម៉េចមានអីខ្លះនៅក្នុងនឹង ហើយរឿងចូលទៅដល់កិរិយាដល់អីហើយអានឹងវាជាតួប្រយោគទាំងមូលហើយដូច្នេះការសិក្សាទៅលើការលើកសាបឡើងប្រាំគឺសិក្សាក្បាលប្រយោគសិនហើយអញ្ចឹងយើងចូលទៅមើលឧទាហរណ៍បន្តទៀតអញ្ចឹងយើងក្លែងមកមើលកន្លែងនេះគឺនេះមានអានេះជាតាំងទីវសាំងជាកាលសត្តមីមួយ ទាំងទីវសាំងនេះជាកាលសត្តមីហើយម្ដងនេះស្រាប់តែឃើញពាក្យលវ៉ាប៉ៃចូសសសមយជាកាលសត្តមីមួយទៀតដូច្នេះកាលសត្តមីនឹងមានពីរត្រួតអញ្ចឹងកាលកាលសត្តមីមានពីរត្រួតបែបនេះគឺនៅពេលដែលយើងប្រើយើងត្រូវយកកាលសត្តមីធំនឹងមុនហើយនេះចាប់ជាកាលសត្តមីតូចអញ្ចឹងចាំប្រែវា ក្រៅទៅហេតុដូច្នេះហើយទើបលោកមិនរៀងមកដាក់ឯងនៅខាងដើមនឹងទីគឺលោកដាក់ទី3ទី4អញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងយើងមើលទៅលើសេចក្តីនឹងទាំងអស់ថាតាំងទីប្រសាងភគវីពលវ៉ាបច្ចុសសមយេមហាករណាសមាបត្តិតោវុដ្ឋាជៈហបពពុទ្ធិសុគតៈធិការានំឧសានៈកុសលមូលានំវេនយពន្ធវានំ ទេសនាថាពុទ្ធិចក្ខុណាលោកាំងវោលោកេនតោទិសសហសចក្រវាលេសញ្ញាណជាលាំងបាធរិអញ្ចឹងយើងប្រែកាលសត្តមីធំនេះមុនថាតាំងទីប្រសាងក្នុងថ្ងៃនោះភគវីរីប្រះមានប្រភេទវុដ្ឋាយៈត្រង់តើមហើយ มหาการณสมาปฏิตาอัมปีมหาการณสมาบัติโวโลกเกนเตากาตรงประมาณเมื่อโลกังในสัตว์โลกปุถะจักรโคนาดังปุถะจักรเข้าเทศนาทางดำใบตรวจเมื่อเวนในยะปอนทเวียนเนี้ยในปุสัตดำเนียนพายปงกัวตูนเมียนบ้านอุสันละ กุศลมูลเลียเนี่ยมีนกุศลมูลจำรานลุดลัวหายปปปุทเทสกตาธิการานังมีนอธิกาบุญปิงหายขนองประปุจวนมุนเทียงหลายปัทธาริเติบตรงกราโกรบหาย
nhiên là chia lẽ nơi sầm nắng cứ nhiên tẹ sạ sạ ha sạ chạ cà va lê sậu khăn ông chạ cà va mùi mơn tèng lái và mới cho cà sạ tầm mây bằng tuộc mà nấy ta bẹ là va bài cho sạ sạ mà dế khăn ông sầm mây bê rất đó miên cầm làng đôi chân anh dương cà lê mà mơ cà lê tăng tị và sang đi hạt bách ban chia lâu prà trắng chứ như mà mời này thà ca là sát tầm mấy chay chịu bày ca là sát tầm mấy nâng cứ chênh bị bộ niềm nâng mũi hay bộ sạp và niềm nâng mũi nâng bộ này bạc nâng mũi chẳng lâu thà bạn đa ca là sát tầm mấy thằng bày nè bộ niềm mà sạp đào đào tùa chia ca là sát tầm mấy lý ai bật bật tới ban bày một con cứ nguyên miên tụ thời gian tạ thời gian sát tầm mấy đối sạm mà giang sạm mà dễ nè nó sạm mà dễ nè rồi cho nó tăng tị và sang lúc cứ bia đào tú là trắng tụ từ nhà bị phọt ai trai chía ca là sạm tầm mấy bàn rồi cho nó lâu có công năng chia tụ từ nhà bị phọt từ hay là bây giờ riêng tốt cứ riêng tốt nó khẳng đào nừng chẳng ô thì họ đài bàn lực lao nè tiệm tôn nâng cao sát tầm mấy nè tao ngờ bà cả nà công cha mật nè sắc xa tình ngó sẵn kết mưu tam lùm đáp được nhóm bàn lực lao bình dồn một nâng ai dồn bàn được nông bà lây nâng hồi đâm bìa rộp bìa prai mấy cái bà bà dấu nâng cua tư cha bì nà muôn hồi à vì phía bà dấu nâng cua nâng lực lao nâng rộp bìa mạch rộp bìa mạch ai khăng tự dục nít cứ viên miến ca là sát tâm ấy hơi nắng bát bát thiền lẽ bản nã ăn miên tí niệm bát bản ăn sạch lấy có ăn miên đài chân dân một mớ ca sùng khai sạch đây nít lang bình chân tao cầm nát sùng con ca cầm nát sùng con ca là sát tâm ấy trời đăng thà ca là sát tâm ấy nít vi tìm mũi cầm nát sùng con thà ca là sát tâm ấy nấng chạy chữa bày cứ lâu vô niềm mà sạp đàm miên sạch đây chía ca là sạch tầm mây nó mô bằng bái trong sạch tầm mây vì thoát nó mùi thầy mùi tiết cứ vô sạch tầm niềm nó tập xong cho mùi nâng bà chạy tiếng trăm phí rồi bỏ niềm nó mùi thầy mùi tiết nó cứ lâu trá phụ đi bát tay mà đò bằng đa ca là sạch tầm mây càng bày nín phụ niềm mà sạp đại đào tua chia ca là sát tầm ấy ai bật bật tức bán bay vì phọt cứ tụ thời gian tạ thời gian nâng sát tầm ấy đổi ủ đào này vì chia ca cầm mắt xâm có tí mùi tại cầm mắt xâm có chấp bài hình chấm hay mặt đó tí bây giờ tại đăng thác ca là sát tầm ấy tiền bay bụi này cứ lâu riêng tốc nơi khẳng đám tựa dấu chuyển định vì lên tại kia tha chênh á kia tha bỏ nơi khẳng đám còn nơi tứ tại tầm nơi khang trong còn nơi tây chẳng kia thá cứ lộc phơ lá đồng bay tầm đây nâng chán nâng bàn rồi chứ này ai cầm nót ở đại kha thá chẳng nên chẳng lộc bàn tây kia thá tại chúng buộc bây giờ thò mà đa với ca là sát tầm ấy lộc riêng tục nơi khang đáy bây giờ đôi để ụ tà ho bàn lợp lại đi chẳng xong mẹ sắc xa thơ ca cầm nót trầm nam tam học nghiệp đại dương thừa ca sang khai làng phần nách nâng bàn dù trẻ cho ba lực nông ca prai và lời trẻ chìm khàn chân trong mình chọc ý xong